Comme quoi ro mpitondra cyclopus aby io ry avako aby maro amindreo io criminely mitandrema atsika maro amindreo mpitondra cyclopus io za zegny criminely maro amindreo mpitondra cyclopus io dahalo maro amindreo mpitondra cyclopus aby io mpangalatra fa tandrema ialako tsigny za ze tsy mivolagna olo jiaby mpitondra cyclopus tandrema o za ialako tsigny za tsy mivolagna olo jiaby mpitondra cyclopus fa raha nde volaniko eto maro olo mpitondra cyclopus indrindra aminay ambanja ao dahalo criminely tsisy raha manjary ataondreo mangalatra nareo tantarako raha zany antena regny raha tsisy raha mafaly za raha regniko ka zo ze mbarako raha fa mba mijano un moment donné ze mba fa mijanogno fa tsy hegny fo raha ataondreo io nareo tantarako raha nandalo fahela raha volaniko aminareo zegny navy nisy taloha magnangy zegny za tamizegny mbarako reo raha volaniko aminareo zegny donc il y a au moins 5 ans en arrière navy nisy magnangy nangala cyclopus izy tsy nangala cyclopus fa izy nividy vary iro cyclopus boka maro antany dodohandreo koa tsy maririny magasin ro midoko maririny antany mpivarotro vary tandrignesinareo raha volaniko zegny mivarotro vary ro midoko io navy amizay magnangy ty nividy vary gony aroe magnangy baka andoha rano izy aminao nividy vary gony aroe ke vary ty andeha terigna ka tafahely vary baka tsara mandroso izy vola henao tany ya heko ry madamo mariny zegny hoe io volagnin-dreo ty izy koa izy navy tarigny mbarako firma pourcent batterie-naka 9 à 15% ndraiky tsy lava loatra vidéo zafady heko ry madamo volagnin lehilahy mpitondra posy ty nividy vary gony aroe agny anao mangala vola volagnin madamo ty madame ty amizay baka teo nagnaraka fontony vary gony aroe nampandesiny araiky igny izy amizay niaraka amin'ny posy hafa nisy vary gony araiky izy baka teo zegny navy tarizy ndraiky gony araiky niambigny posy igny koa jusqu'à niany vary gony aroe nandesiny posy tsy nateriny posy iro ze samby amin'ny lalagna nimboandreo izy le temps izy mbala magnefa posy fa nagnondragna gony aroe andeha hipose zy magnangy nagnaraka amizay amin'ny posy hafa ndraiky gony araiky tsy navy mpitondra posy volaniko aminareo zegny vary igny tsy navy tany zegny araiky faharoe koa ty ndraiky anadako votrika araiky ndraiky za navy nangala posy izy za tamizo ta Madagasikara raha mbarako anareo eto nangala posy izy baka nigiagiaka zegny azafady telefone latsika azafady zegny izy baka nigiagiaka tambanja centre za anjay nagnambara izy agnatin'ny tobily misy zay ty za zay fa maro loatra ato fa anao za mangala cyclopus oza iao izy nangala cyclopus anadako izy hagnefa cyclopus nany igny avy amin'ny abigavo ary izy mizavola karaha ty nitsahoeny olo mpitondra cyclopus ty telefone nany dianany nataony zay olo baka ngiagaka izy tsy tatrany tsahoeny lehilahy ty telefone nany izy départ izy dia mare nagnavatra vera amin'ny lalagna andeha mbala velogno agny donc fagnevanakaty koa raha tsy raha paretry voakarakara sy chérie alanao za mbolanao za vola igny mantianao aminany ty mila izy abongbongo fo ke igny edy araiky edy igny ça fait telefone inany tamizay nandesin'olo ty loso nitsahoeny lehilahy mpitondra cyclopus ty na zahay tsy nagnefa izy tsy nagnefa posinany tsy nahazo ny vola dia nany nataony nitondra smartphone iny anadako zegny faharoe fahintelony tandrignesanareo fahintelony i zanakazoko navy nitondra cyclopus Aliniandra heureusement i tsy izy araiky izy nitondra nangala cyclopus igny zegny
nisy araiky sangavigny namany lehilahy ty baka sangavigny tafarany cyclopousse ty iroroe zanakazoko ndraiky anadako niondrana cyclopousse tandrignesanareo izy ko navy antany jutsoagna teo ambarako anareo ze nanondro vola tsy ako asa vola 50,000 natondronao tamizoo mbala misy vola ampody de nisandreo dia marety tsara bekindreo tsy nagnampody vola tandrignesanareo tsy nampodindreo volany zanakazoko ty ndraiky anadako diandreo nataondreo azo tandrignesanareo diandreo nataondreo zegny araiky tandra araiky amizay baka tatrandreo habala hazondreo honogno baka sora igny azondreo honogno sora igny tojireo nzay reo tary ta bazary Tsaramandroso tary dinisany zanakazoko raha zatra kilandagny magnondrongondry ambany volo vangoenany zanakazoko hondry mpitondra posy ty tary taparikazy Tsaramandroso raha volaniko aminareo zegny toragna lehilahy mpitondra posy ty izy baka atao nivoriandreo antimoro teo naro reo igny zegny maro nivory teo mila hamopoko zanakanadako igny itsanganandreo panerana Tsaramandroso teo fotony haindreo baka zay ty baka olo hainy olo ambanja ho olo ka tsy mahay za ty ambanja tsy baka ambanja nivoriandreo amizay zegny iteo igny acerclendreo zay ro antimoro fa mila mopoko zanakazoko nagnazava nzay zanakazoko ilehilahy io izy nalaiko posinany io volanaka tsy nampodiny izy zay nampoko zao volagninreo zay io tsy nifamatra nifendreo nzay vola fa tsy akipopoindreo zanakazoko nivoro antimoro jiaby mpitondra posy io tamizegny raha volaniko aminareo histoire hainy olo amin'ny parikaziny ambanja ry raha zay nivory amizay reo zegny edy histoire raiky afaka maly misy namako pikoragna amin'ny Facebook ato afaka maly anareo raha nataondreo mpitondra cyclopousse aby io namako ty olo mpinamako amin'ny Facebook ato izy baka nigiagiaka faritatsimitagny izy andihody nangala posy izy misy araiky amindreo zay nihondrana tafarany cyclopousse ty izy koa izy navy antsatsasaka lalagna farafara Tsaramandroso io najotsondreo izy baka tsy nagneky zaho izy nangala posy baka akagny nipopohindreo izy roe torantoragna izy nalaindreo sakanany nalaindreo t-shirtinany nalaindreo montranany fa izy heureusement tsisy telefony taminany toragna izy tampodiagna olo nahita izy nitondra izy nody tsy fanjariany cyclopousse volaniko aminareo zegny mety maro vily amintsika Madagasikara ho mitondra misy cyclopousse io fa za tsy mahay ny haiko tantaregna aminareo heto ambanjanareo zo ary mafambanjanakary mahainy levegnany tavoninaka chérie tavoninaka milevigny agny tagny antany nianarako tagny antany natombo za ary hagny antany livegnany babako ndraiky reniko hitanao i babako hitanao agnarany fositsinoa fa milevigny ambanja o ary satria tsy nisy tagny ke ambanjanay hoanao mbila ambanjanareo ambanjanakary tagny nahaizako nanoratra tagny nahaizako raha jiaby izy koa anao any volagna ambanjanareo ambanjantsika jiaby fa raha koa fa tsy manjary tsy maintsy koragniny za tsy hypocrite andeha hagnasitriky danger mety havoanamagna havy afara aloha izy tantaregna ke raha ambarako anareo heto ry avako avy mitandrema mangala cyclopousse ampodiko ndraiky ialako tsiny tsy cyclopousse jiaby volaniko eto fa maro cyclopousse io criminel maro cyclopousse io ambarako anareo zay mpangalatra maro cyclopousse io dahalo saigny ireo anao miaraka mihondrana amindreo fa tsinjovindreo iasakanao tsara telefonao tigna tsy maintsy nefaneforo ok bajaji za ndraiky tsy mahay edy ambanja ao mety magnano koa fa tantara jiaby regniko zegny
tsendriky bajaj fa cyclopus ary za matoky raha volagninao zay ela tsy tamina je te crois havako tiako je te crois ke mitandrema tsika tanako vitinareo havako mitandrema fa raha volaniko aminareo jiaby zay tsy vandy tsisy vandy criminel ankamaroany mpitondra posy aminay ambanjao fa za ndraiky tsy mivolagna olo jiaby ialako tsigny aminaka bake edy izy koa olo clientanao miondrogna aminao ravenao saka ravenao telefony popohinao forcenao raha anany tsy ampodinao vola aminany vola ampodinany dikanzegny aminaka criminel dikanzegny aminaka dahalo tsy olo correct zegny fa danger pour le public ialako tsigny aminareo azomareo isany je n'en sais rien tsy haiko sorandreo na ro ondrandreo sauf zany kazoko na he azo tsy nagnampody volanany dinisany tatsara mandroso tary toragna ozy aminareo zay en vidéo nakalohaloha eo nareo mety mipody toragna tsaiky nivorivoriandreo timoro igny izy nitsanganandreo panerany parkage tsara mandroso teo accord ke tsy nampody vola ke raha mbarako anareo heto mitandrema hitanareo raha ataonareo anareo miako conseil anareo miako conseil izy koa anareo miaraka mangala cyclopus na bajaj tefira sary izy fa misy numéro tefira sary alifasa par exemple ashany zary nangala cyclopus tia tefira sary alifasa aminaka par exemple ataoko exemple fa za ndraiky mety tsy aminao fa aminamanao na havanao ah oui mas za microire anao najido microire za ambarako tifi alohana anao mihondrana cyclopus tsy soran'olo igny andeha tifirinao na mety tifirinao fa tu peux pas partager on ne sait jamais t'as pas le droit ndraikindraiky izy misy droit zay izy koa anao tifitry sarinany tsy amin'ny consentementnany tsy mety ampisy problème anao mare haigny zegny alafa anao fo mivolagna tef alohana mihondrana cyclopus aminay ambanja io courantko zegny tefera sary cyclopus na numéro igny alifasa amin'ny avanao tout de suite messenger fa misy amitsika hagny whatsapp fa misy tefera sary za io angala cyclopus tia we tefera sary alifasa tout de suite fa za miamby tsua telefone voarava koa fa fasiny koa zy tsoha fogno fa izy ndray koa telefone misy code zy tsy raha voafasiny fa donnenao jiaby hoe maty le régime décodé zy agny ke tefira sary za io za zao ndeha hondrana cyclopus tefirako sary pan nalefako aminao dra koa za io nangala cyclopus ty tsoha fo ino raha amindalo anao anjay mety anao agnaty cyclopus olo io ato karazegny anao azonareo mety izy tsoa izy alianao sary mety ampisy problème nao fa ambara izy magnalamba karazegny izy olo karazegny anao mahafaka mivolagna portrait nany tsy ampisy problème anao fanjakagna zegny olo karazay sy tiato olo maventiventy izy tiato zegny hoe olo sola nino anao hafaka mivolagna fa normalement zegny atsika zay droit d'image atsika tsy afaka mangala sary olo fa numéro ny cyclopus nany azonao laigna sary alifasa aminamanao zegny edy sécurité ny haiko e tefira sary numéro za io iala tia za nangala cyclopus kare pin vita anao zay za hitanao cyclopus tia karaha zay olo mitondra sy ty zegny hoe point pour la sécurité ny mety atobaka antena tsy angala zifa fa tsy hebaka ny manjary ndraiky ny tsy manjary mety tombe olo manjary antena fa ndraikindraiky antena ny besoin transport io fa za tsy volagna za mangala zegny eky non ny mety ndraiky koa tsy mangala igny ny tegna pare anao sécurité tsara fa tsy hezo mety misy ny manjary ro io misy ny tsy manjary fa nle tsy manjary amindreo tegna hoe criminel ampodiko ndraiky criminel mandrava olo cyclopus za zegny tantara regniko zegny hefitra fa mety maro olo favo amindreo io mangalitra ro mandrava olo ro mamopoko diaby ze volanao tsy ampodindreo tsy manjary olo karaha zay anao nde angala transport baka anao mba misentir en sécurité edy anao baka angiaka toka agny agny andody antragno iro alainao hinkamo andeha hamono anao tsy pare izy koa raha mety tsangana ny fanjakagna raha zegny sérieusement mila mangala fepetra fa za zay naregny tantara hefitra fo
fa mety maro olo avoa amy cyclopus aby io. Après anjay volagniny ela tsy hitamina ty na bajajo izy, za ndraiky microira izy matoa izy volagna zay mety marigny. Fôtony tsisy interenany zio andeha havandy amitsika eto. Karaha zay koa za tsisy interena ka andeha vandy aminareo satria mba ho ampisy sécurité olo avy afara. Mba ampisy sécurité mampahazo ireo sambotro. Voilà, raha karaha zay ke alohanao mihondrana igny, ty firasary fa misy numéro rô cyclopus aby. Ty firasary, couleur jiaby alifasa tout de suite aza iambesagna fa zidoko amy telefone. Tout de suite amy messenger raha ihany. Point. Zegny raha ambarako fa maro, mety maro ko aminaka aby ka fa ohatra roe dikan'izay fa maro. Donc mety maromaro an'izay fa tsy navy aminaka ty fa ninaka zay concerne la famille-naka bako namako tiako afaka maly. Toragna, popoigna, andi ravegna satroko, ravegna akanjo, ravegna montre. C'est quoi ça? Anao transport asanao, anao ande hifegna, anao ndraiky handrava client-anao. Aminaka zay criminel. Aminaka zay dahalo. Aminaka zay mpangalitra olo tsy manjary. Ke zegny ravako aby fa sy tsy digniko amare, za fa sosotro loatra. Za tanareo zay tsy kisaiky baka nihasa. Sosotro loatra za. Ke mitandrema cyclopus ravako aby mitandrema. Izy njaigny volagnina matsika raiky bajaj zay koa misy magnano zo. Ampodiko eto alohany ialako vidéo ty. Je ne parle pas de vous tous. Za tsy mivolagna ke olo jiaby mitondra cyclopus tsy manjary. Non. Za tsy mivolagna ke olo jiaby mitondra bajaj tsy manjary. Non. Aza volagny raha tsy nivolagny vavako tsoha fo. Za nivolagna misy ny tsy manjary ro io za aminareo zegny. Fa mitandrema mangala fepetra alohany angala transport io. Mangala fepetra. Zay fo raha volaniko fa tantarako aminareo teto raha nandalo amin'ny Ambanja. Zay. Ambanja tiako tanananaka teraka tagny za tombo tagny fa tsy midika zay ke za agny protège fa na fa misy raha ikoragniny igny ke hangigny fo satria hanony izy igny Ambanja. Non, je ne suis pas comme ça. Raha koa fa danger pour les gens, pour public, il faut le dire, mila volagniny mba hitandrema namagna sasany havy afara. Zegny fo volagnako zeto. Velomanareo, bisous jiaby, seky, hihinagna, dodo. Bonne nuit ravako abe, je vous aime.